KFA maiphu Avinash Ronghang aphan pajokje pulote kaprek angdeng chesong nangkokpo. Lapen laso kachesong along jongsi kopine akesung mate kanahok dokok pulote Sixth Schedule kepaphuk abang KAAC CEM Tuliram Ronghang si adai che-en nangji pusi KFA kapangdak. Sorkar pen hele kaman ke-ot song throk atum monsam alamdon kachetok along ning kangsamse chepaklang ponsi kedamtang Chiti niphai pho arni song 24 sose mate 24 plus organization pen kachesong padoponlo. Puthot Chiti niphai throk arni abangke KFA maiphu Avinash Ronghang aphan hem kangsam kebeng aphuthak kedamtang Chiti niphai throksi arni KFA kongchunbang Amarjit Ronghang lapen ari sangho klemrapet atum ning kangsamse chepaklang ponsi prapjin pen nelitum amaiphu Ronghang asangho aphan lo serak nangji pusi kehang padopon. KFA methang asai hem along pherangke amei kangni ahut kongchunbang Amarjit Ronghang kaningje ateng ke nelitum amaiphu Avinash Ronghang aphan ke-ongdung alamhoi pabon ponsi KAAC CEM Tuliram Ronghang pen hem kangsam kapabeng chok abangke ning duklo. Lasi Avinash Ronghang aphan prapjin pen lo serak nangji. Kali pulote kevangji arni kaprek angdeng kachesong padopon nangkokpo. Lapen bangso kachesong ahut kopine akesung dokok pulote KAAC CEM Tuliram Ronghang si adai che-en nangpo pusi ningjepon. Nelitum amaiphu aphan non mat pajok nangji, pajok nangne, pajok vek tu nelitum pe. CEM sir aning hang. CEM sir aning hang si chiklo jon pado jai pado nang. Arni ver arni siat si pa, arni siat pok di pado nang. Nelitum kengphu patong de. Lasi non ta neli pudakji, chiklo jon le bi konghon, chiklo jon le bi konghon, nelitum kengphu patong, nelitum kengphu patong te athe, nelitum kechokche le keklem kali. 24 plus pen, atumi dik, a press meet kedo, kechokche le klem kali. Rat aphan kematha si klem. Rat sungdet na mo aphi nelitum klemlo. Apotsi keme si keklem, keme along keklem apot. Keme along keklem along ke nelitum ningkan le donon, achiklo donon, nelitum kengphu patong te. We will never bow down. Monsam alamdon kachetok along thang kipudunji alam ave. Bonta keche aso atum aphan inghoi kep kesik pipondet abangsi ning ingsamsedetlo. Lasi laso aphuthak nelitum chedondun thekthe. Athe Sixth Schedule arlo lake 10 seat reserve for all lapen reserve pu alamthe amatsi avelo. Ladak inglong aso khei aso atum aphansi angton penta nangrai pilaplo. Lapen ilitum apharmanlo. Sixth Schedule arlo lake khei aso mate inglong aso lapen keduk kepaphi akhei aphansi nangrai pithiplo. Jongsi OBC general kheipi kachingthurtang atum aphan inghoi isi kepek atovar ketholo pulote ladak voter rights nanglongdunpo. Lapen detlote land rights ta longphitpo. Mo aphi ilitum kiplungji ajakong amatsi avelo. Lapen hek amatsi un-elo. Lasi 24 plus asong pen kachesong lake inglong aso khei aso atum ajakong kangbobedetji. Lapen methang ajakong heihui chelonglap nangji pusi kaiketa arjap thip pen chesongverlo. Laso apot jongsi kechokche nangtheklonglok pulote democracy Indian Constitution Sixth Schedule kepaphuk lake KAAC CEM Tuliram Ronghang henlo pusi KFA kongchunbang Amarjit Ronghang pen karbok padopon. Lake isi ning chibinai alamlo. Reservation for all jongsi bikoklo pulotangte Karbi Anglong ke landslide alongpo. Inglongso pen abehre atum ta. Jongsi latum voter rights longdet aphi landslide jongsi longloklo pulote kiplungji ba kehekji ajakong avelo. 24 plus pen kachesong along, neli methang jongjong, neli kongchunbang jongjong sitame 2017 aningkan hot, Recreation Park pen Diphu rongsopi an. Ba, Rongnihang School pen dak Diphu rongsopi an reng angjang kachesong. Chesong nat pusi nelitum ning oiponlo. Athe nelitum chesong lake voter rights chingthan nangji. Methang Karbi Anglong, methang inglongso aphan cheraikom pon nangji pu nelitum akamatha pini arni KAAC kachari pon akehai Tuliram Ronghang Karbi Anglong jordet pusi nelitum jorlo. Athe kejordet athe along nelitum dak, peace accord chetok along clause 2.3 alongsi klangdaklo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.